Masalah balik nama, asai kon nama nyang jeuet keu syirik. Lagèe tabri boh nan ureueng si Allah ataupun nyang hareuem boh nan, nyan wajéb. Nyoe nama teumata kafé, nama nyang hareuem pakai keu Islam, nyoe wajéb tabalik. Tapi meunyoe hana nama nyang hana hareuem pakai keu Islam, hana wajéb. Nyang zahir lagèe nyan huköm. Abdul Manah, ha? Nyang ka wajéb tabalik ka? Abdul Manaf tabalik. Manaf, oh. Ha, Manaf jeuet. Meunyoe Manah, Manah nan patong. Tabalik. Abdul Manaf jeuet ka? Oleh nyan nyang keudua, masalah kaul nyang kheun kaul ilzam ala nafsi. Tapeulazem sesuatu nyang takarub ataupun kon takarub ateueh droe teuh. Takarub lagèe lazem ateueh lôn seumayang. Lôn seumayang, gob kan seumayang. Meunyoe lazem ateueh gob, jeuet kaul. Nyoe meunyoe puléh-puléh kah lazem ateueh ma keu si kaméng saboh nyan na. Kan kaul, kan kaul. Beutôi lazem ateueh gob. Peue hana teuleupah na wajéb peugah. Ha. Nyoe meunyoe rayeuk keu singoh, puléh kah aneuk hai watèe rayeuk singoh, watèe aku peukawen, beugeupeumu, beugeupeuamu saré lé tuan keuh. Nyan hana wajéb, berarti gob sabab. Gob nyang teupeuwajéb, hana wajéb. Hana wajéb peugah. Jadi hana. Peue teuleupah tu macam hana wajéb. Hana meuikat leupah. Ya, ya, ya. Hana, hana. Meunyoe geupeumuek gobnyan, nyan wajéb. Mana geupeumuek geubri keu jih. Nyan wajéb gobnyan. Lagi apa yang ap. Jadi, kan hana keu nazar. Hana keu nazar. Ya, dia kok. Wajéb juga hana keu nazar. Terus kemudian, Gimana? Boleh. Okey. Ha. Jadi, Pak Gugah, di taslis nyang seorang bak meunoe seperti wudu. Maka irah nyang seorang akan ulian nyang seorang tiga kali. Kemudian syaknya seorang nyang kanan akan tiga kali. Kemudian syaknya nyang kiri akan tiga kali. Berarti ureueng manoe, ureueng manoe umum, ha? Ureueng manoe umum. Mungkin ureueng manoe umum kan yang terbaik lôn nyang peugah bunoe ureueng manoe jih. Nyoe ureueng manoe umum lôn hana lôn baca. Nyoe ureueng manoe mayet na peugah bunoe. Ha. Manoe junub. Oke, bang? Tapi nyan hana geupeugah. Pun kadang nyan buku kitab lam Qurtubi. Mahli, ya. Ha, mungkin lam Mahli lagèe nyan cara, tapi kon. Meunyoe lam Mahli peuet goe sigoe cara. Ha, limong goe. Saban lagèe atau lam Majmu' Syarah Muhadzab. Meunyoe keu manoe memang tanyoe lhèe-lhèe goe lé, ya. Lhèe-lhèe goe lé. Rot uneun lhèe goe ulèe lé pun. Ha, ulèe. Meunyoe sideh peumanoe mayet hana keu nyan. Sabab manoe mayet na boh ôn sadar. Na boh ôn sadar, na boh peue kheun, na rhah nyan. Jadi mungkin meunyoe siblah-siblah nyan takot meujampu-jampu, gohlom beh gleh nyoe ka meujampu ngon atra sabon laén. Gohlom beh siblah-siblah. Sabab geutanyoe kan hana sunat boh ôn sabon nyan, ngon ie beureuséh mandum ka. Ha, meunyoe ie beureuséh mandum mungkin jeuet lagèe nyan. Ataupun di antara laén keupiah jih lagèe nyan. Ôn sadar artinya ôn bidara. Ôn bidara meubèk na salah. Ôn kruet namanya. Tapi ka geuboh-boh. Bidara itu, nyoe ada, nyoe bidara ya. Mungkin nyoe bidara guna. Bèe, nyoe bèe. Bidara, bèe, jin. Nyoe bèe kau. Jin, jin, bukan. Minyak hati minyak apa tu ya? Siban? Tapi dalam macam ya. Bak masalah? Dalam ayo dalam. Lele, masalah apa namanya ya? Mahli ya? Bukan masalah manoe biasa. Oh, masalah manoe biasa. Masalah manoe biasa, meumada pada taslis, lhèe goe mengalir air dalam air mengalir. Lhèe boh geulumbang ie. Lhèe boh geulumbang ie. Tak iya ju. Kita pahami nan bahwa bak manoe mayet nyoe juga berlaku dua boh cara lagèe nyoe. Kemudian tersenom lagi mayet, ha? Tiga ju tapeuhabéh siblah nyoe kupan sikureueng ke. Lepas lagèe ayah peugah. Berarti inoe dua boh cara jih, dua boh cara cit. Sinoe kiban dua boh cara. Taseuglom lam ie, nyan cara manoe, cara seunom. Meunyoe cara seunom berarti mayet taseunom. Nyoe bak qauluhu peue, jika laén-laén. Jinoe nak kieh peumanoe mayet, berarti peumanoe manoe junub, nyang lôn peugah hana jeuet tabandeng lantaran bak manoe mayet na geuyue boh ie meujampung ngon sabon. Nyang ie meujampung ngon sabon nyan Geuyue boh kadang-kadang meuceulah-ceulah, meuceulah-ceulah, lagèe meuceulah-ceulah bunoe. Ha. Maka di sinan gohlom beh ie sabon kadang blah noe, enteuk ka tapeulaku blah deh. Ha, maka neukalon laju bab-bab peumanoe, ha. 71. Bab-bab peumanoe manyèt di sinoe. Nyoe manoe junub kan? Meunyoe junub, jeulaih keu geupeugah laju. Wa janabah. Ta'mim sya'rih wa basyarih. Bahwa taslisin kita. Wa yusallisu kal wudu. Fa yaghsilu ra'sahu salasan, summa syaqqahul ayman salasan, summal aisar salasan. Ha. Wal afdalu fi syaqqaihi ay yuqaddimul ayman alal aisar kullu marratin. Nah, pih beun mula nyang afdal pada dua boh pihak jih, bahwa ipeudahulu akan uneun di ateueh wie bak tiep-tiep sigoe. Nyang keu lagèe peunoh-peunoh. Jadi nyang geupeunyata lé Ibnu Hajar afdal. Nyoe nyang geupeugah lé Jalaluddin Al-Mahalli jeuet. Ka geukira hasé sunat taslih lagèe droeneuh peugah. Lhèe goe rot uneun, lhèe goe rot wie. Ulèe, nyan ka hasé taslih. Tapi meunurot geupeugah lé Qurtubi nyang afdal lagèe bunoe cit. Bak tiep-tiep baju, sigoe rot uneun, sigoe rot wie. Nyan untuk tiep-tiep goe, nyan sigoe. Oh, nyan sigoe rot uneun, sigoe rot wie kan? Ka meunan peugah wal afdal. Dan mula afdal fi syaqqaihi pada dua boh pihak, bahwa ipeudahulu akan uneun di ateueh wie tiep-tiep satu kali. Jadi sigoe wie, sigoe uneun, sigoe wie, nyan ka sigoe, nyan sigoe uneun, sigoe wie ka dua goe, nyan nyang afdal. Berarti hana menentang singoh haba Ibnu Hajar. Keu masalah hasé taslih hasé, lagèe bunoe tapeugah. Rhah ju rot uneun lhèe goe. Nyan tarhah rot wie lhèe goe. Nyan ka hasé, tapi nyang afdal taslih tiep-tiep kali tapawai rot uneun, nyan tapawai barô rot wie. Ka nyoe meunan, bak Qurtubi. Berarti meunyoe takée jeuet. Tapi afdal idéh, afdal inoe. Meumada taslih sidéh, meumada taslih inoe. Jadi, bila tapeugah jeuet, tapi ayu brum, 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 lawan noe tadi ka, brum, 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 dan ka tapuléh keuneuk brum, brum, lhèe goe. Ka hasé taslih. Tapi hana apa? Afdal. Nyan di antara dua boh cara, yang pertama ngon cara yang kedua pih, na nyang afdal, nyang peugah nyang teuh afdal. Hana geujelaskan nyang teuh afdal, cuma secara bayangan na geupeugah, sekira ureueng peugah nyoe nyang afdal, nyan leubeh cocok kheun, man ka dua lôn lé nyang teuh. Sang nyang tiep-tiep goe. Nah, pur kheun nyang dua, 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 sembilan lhèe goe. Lhèe goe dua, oh, nyan lhèe goe, nyan nyang afdal sang. Jadi taslih jih bak meunoe nyan tu. Jadi nyoe keu masalah seunom nyan ka cara berlaku seunom. Jadi seunom dak tamanyèt meunan seunom, hasé taslih cit. Oh, hasé taslih cit. Jadi hana jeuet khilaf lé nyang surah afdal lagèe Ibnu Hajar peugah dalam Tuhfah untuk ie sikureueng. Adapun untuk ie limong, ha, nyoe bèk tapeulaku geutanyoe, ipeukaru teuh lé gob tanyoe, dan ka cara tanyoe. Man daerah-daerah nyang sakét ie mungken jeuet geupakèk lagèe nyan. Jadi, ie meujampu sigoe mantong, oh nyan rhah ie meujampu sigoe mantong, kemudian lhèe goe ju ngon ie jih kana taslih nyan. Sabab nyang taslih sunat bak pumanoe. Bak boh ie nyan sunat taslih man. Teuma meunyoe lagèe haba Ibnu Hajar dalam Tuhfah kan, nyoe kana bak boh ie sabon taslih, ka lheueh taslih. Ha, ka leubeh göt lom.